Сахар информационный берег Кюнюскі тахартын көрегот студияға Евгений Тойтанов Лелибин Магнай Кылгастық бүгінгі беребететтен. Пандемия кемегарта толуғын жоғы суанына орты бизнес тәлтелері қайдағы лейлері бұтуғынан беге ұстар білақпет материалғар. Үйәбілі ұлғын оңқойны хелегар үтчет ұлықсуярғар саңа жоғы сұруйынын тұталлар. Сылнақсын ұтылдар снежный барс көрек онлайн ұтылында Сақайырын чехен Россия тағымығар қая қаманды көміскөй. Сақайырығар аспыт суққаға сүйіс тоғын бір кейі коронавируста та бұтығынан республика тағы суға ұшта бүгінгі брифингар еңдерділер. Джокускайға сүйіс түйет кейі ғарында. Онтон ұлыстырылың көрі біп оллаққа алданға онна мәңі қаңыласқа ағысты бүліуге сәтті Нерінгіріға, Нюрбаға, Лөхмеға алталы кейі коронавируста та. Онтон намға Ленскайға онна чурапчыға бесті, сунтар онна татты ұлыстарға түртті, анабырға, жаңыға, горнайға үсті, аллайықаға болуңға жігенге, үмекенге, онна ұсалданға иккілі, кебәйге, өлөңге, ұсыяныға онна қаңыласқа бірді кейі коронавируста та. Өсі кейі өрттівекке сорма соланна. В течение начала этой недели мы должны осуществить все закупы и уже приступить к осуществлению, в том числе и бесплатного лечения амбулаторных больных. Сегодня у нас также будет подписано соглашение на оснащение лабораторий для проведения анализов на ковид не более чем на 5 миллионов рублей. Это те позиции, которые непосредственно связывают республику с федеральным центром. Татыл ғуғар бұсыл 10-түмігінен 612 жоғыс 10-на орты бизнес тәрілтеті аты әрген тұғы қағайыстывата, өңір аз көріңінің орын тахары рәгеға үлелі қамсы сылжалар. Үлеместетін тахарыға нехеленер өләң болуытығар төхі күз болалар. Бұтығынан келер сүжеттен білсен. Александр Новиков салаятчылар жоғыс тәлттілетін қайысқатынан бастан қартысқы бәшәттерттен сағылабыды. Онтан сұйы үмі көріңін әлбәтін, ехікке таңасқа сұрық ойу түхәрер, мас пластик материалтан сувенир әгілгетін, же өт кергітірген аллақ малы салы оңырор арас кәмедді бағанырдыры бәшәттер бол бұттыры. Бұйылғы жыл әдәр предпринимателге үлетігі ремейі ұс тұқтары өскәті сұрытты. Бұйығы маңдық бұ бизнесгі мероприятияттырын әлбәқ заказ керетчі әбөзіна. Мероприятия им бабат барда тохтан турар болан заказ. Это агара да, лука агара хочет кахап колор. Бастан были пандемия был бутер, жанр был лелях был он нардемин удаленно лелях пит, доставка лав пит, он удаленно заказ был пит. Он тон пандемия время тер жан тугу идирин, он рады полая. Бүкіннерге олаттар пластиктан қарыстынар маскың ұрутын сағылатылар, бір бастықынан маскаларың үрін қалатта ханияларға бәлік бұғытынан берділер. Онтон сұйы бая атыға тағарықтыра. Маңын дағатын әттеққа тәрілтті ұлыстағы нұрғыт айымынтын жетігер қортам ғолырыр. Ұлыстық кәмкел бітін ұшуаттан қағайыттар қортам төлөбірін тоқтатан ұлаққан көме болып бұттар. Орта оны жоғыз бизнес тәрелтелері қанныда боларыны оғыстарыны ұлылар. Ұлысқа 6-15 предпринимател үлетін тоқтапытын тұхынан сыпыралар кәпсілер. Оларын кемірді білінен өңі саңа көріңі әмия сайдыр, өйбіл программалар олыққа келелілер. Әйгелерден әтәрәбі боллаққа аты ерген әйгеді, өңі оңғыра өтчілер. Оныннатын ағуған бірген, ұрбан ағуған біргенін бұл тоқтан ғырыттан, вирустан әмсағалиятылар дек қойғыр. Маңна тәр боллаққа дөйттүрдінен, осайынан Россия дүнен, онына Беге Республика бұд тұтатына кәрейді көмі программалар ғолы бұттыра. Ола бітір антикризисіне субсидийден, бұл конкурсқа Беге жоң бұдқыттан барыта 3,6 миллион күрдік көмі алы бұд. Жоғыс онына орта ұрбан салатығыр көрілер өйебілер олықтақ предпринимателер бітігер, сөпті қайысқаны тобыларға, әстібәс солға тіленелерігер үктел болуынлар. Вера Матвеева, Сақа телевидениеті, Татта. Коронавирус тарғанығдың боқсар елдарханы яғарылы ғуран төй 100 квадратына метереттен ұлақан еннәк аты әрген кейінлері, неделе сағыланығыда күніс 12 жаскадері дезинфекцияға сабылалар. Қарахасырдаттан полкалары, кейрер анлары, тұтақтары суйдылар содалылар, манесерге эскалаторға жон тұтуғар серін, лифтарға кнопкалары растылар. Вентиляция системетін әме неделеға бейді дезинфекциялылар. Онтон 200 квадратына метереттен қыра еніне қаты әрген кейінлері кафелар, мағығынлар, өребіл күн әме 12 часқа дере суйуға сотуға сабылалар.
Коронавирус тарганытын боксор хатчақтыр мерелері кәхейінен кейін корыққа бұхаскыттан иккен артығын чабырты қолталырылында. Жокускайдағы изделі органнара тығын чәтті үйін номно көрін сөпті ақмеріне ұлында. Аңардыз бөлі білдерге тұстағы өлі әттер түйінің жонарал жетар сердері бербелкелен хүйлбе бұрты қолталырдылар. Үлі бері әтшілер самоизоляцияны тұтуғы үрдебілін толыр ұқтақтар, бұ бірге олырыр жоны жан жаға қабетер коронавирус себекілі коронавирус табы жоны күтталтыз пүтілі әттерге сұғынақ. Оның тәңе 6-15 астарыттан аға онына хронической ғырыл ақтырға. Бұ жон үлі бері әтшілерге балығынены толыры білігінер еқтақтар, диагноға чөпчуланыр дері, иккен әділеттен әлбәға соқ самоизоляцияға олыр ұқтақ. Кенники хылларга ычаты серигер талаханы локсуяра үксәте үйәбілі ұлығын оңқа нехелегер 600-тан тақсы кейелірор. Сылынақсы нехелек кенген улата нехер нехелекке кирет үхәккен артық ден саңа төлбеға бұлан бұғытнан 30-ағыз декерген алға жетуд тұқтақ. Ол күрді кәлбәғі оғылақтырға беріліктек ұхай балары тәңе кем бағылақ серілан жетуд тонсап. Осты ол нүрін күрді көні Куранық сендәғ жоғыс ұрайонға номну ағыз ұл жетудтан сағылады. Бүйген қойбын нәйлеге сылтын сылайы тұпсын ер, бұл артық төлбе бізеттен сағыланы, әлбәқ тұтулар баралылар, бұл бәтірі трасы нүңі өттігер сылтын сылайы ұхайба берер боланлар, әдер алылар олық сүйен елдеріктен бігі бар үйері бет, онна бұл бәлерін қақтарыттан тұтталарыттан әме үйері істебіт. Мәуіз сұллағы тәменгі қаңыла сұлуғын керелі әбі өріқтәйін кейінін ихінен ұғылай кетеден бірі екілілен сағылабыта, жекергенге тұғылымы түріп бітос қолта үй сұллағы өлетін тұғынан келер сүжеттен білсін. 2019 өріқ жылыптанылы оғылыр ұтшаттар ұла аталыларғар, кейі кейіте болы үйінелергер түріп бітос қолата ұғылай кетеден тос қолынан үлелер. Оғыны етіге ұл культуратын үрдетіге жекерген педагога Любов Аргунова, наставник бұғытнан үлелеген ұл ден өйдөбіл өбіге сағаттан келбіт сығынна стенетер. Қаз бірді ұл қайдақ бұғылақтық жағанан олырор отуыруттан ұл жегінеған ергетіттен кейі етілден тақсара сүрдек ұлған солталақ. Аңардастығы тақайыттан болбаққа ұл хинағы сығыңы оғы етілден тақсар ден жекерген педагога білетер. Ұл егеті тосқолыттын бастық олық күлі ұстылынан беге бұ өскөті оғыны етекін бағарар болаққына ән түріп бүті еттен шалба амынашывелі әдетінен салайтарам бұт аңбастағы қардығылар бұтын оңыр бұп бұт. Тосқол қара анытын үз қайысқаны тұтуған үлетін сағыла бұта. Біленге информация өтігер олар бұтынан кейі ұйылғата кебедерінен ұйылға өрегар ұлыған солты беріллер. Ұйылға мастырысқайы қайысқаны ұлыс білдер көстір психолога, опыттақ педагог Нина Слабачкова салайыр. Ұйылай кетін тұғына қайдақ бол оқтағыр, кейі санадың қайдақ сағылын ұқтағыр, түріп бүттерге үгі сүлені ұйыпыта. Бәтін дұғатынан, іс дұғатынан үлелер, әтінен сенінен үлелер, өйінен санатынан үлелер, олыққа көрейтін дағаны, жоның күтті сығынын дағаны, бәтігір сығынын дағаны, бұрытын ұлырыттыған сөптен. Үйеріқтәйін науқаларғар тірегірін педагогистікай мастырысқай анан үлелер, ғуманынай педагогиканы сарданы қолы сава иілер. Білігін пандемиянан сібәстен жеттен олырын, социалны сетімлері туғанан инстаграм страницатығар бұға эфирдері оңырыр. Құлбырын жарықтар бұтын үстін тірегенен ұрық бүттен табыланы бұт, семейіне бұ жекерген проекттарын сырдатығық бұт, арас үнтірегені ғылжыттарын ұрық бұт, түріп бұт, маңны көрі қанады ері бүттен құлбырын бейбілейті көрі бұт. Саға кейте сатабыла суық сатаммат, сатабыл мастырысқы егір керелі кейін педагогтары түріп бүттері сатабыл жоғырғыр қуалаң өретен арас жарықтары ұталылар. Бұ күрдің олыс надылақ онны тұғалақ тосқол үлетін салғы ұйтан, оғы етейтігер бейтін қыладын келдерсер. Зои Герасимова, Саха телевидениеті, мәне қаңылас. Комсомол күнігерінің мүттір әхінлерге күттіға, намма жоны әргеті Саха сұғыр үтілі ағартыға, самайдетіліне композитор Федор Лабанов төрәбіті тоғын сылығырынан онлайн үрі күреған тәрейділер. Бүкін Федор Матвеевич комсомолға набыт ғырыларын әлбәқ күттатшы толырын ұрық көкемірігетін тойығын санатан астылар. Ән кімсамол мен жалуым деніріні күн бүгін ақтар саныр жаны әлбәқтірі болуы. Отчытағы кәмірігіта остан түспәкке күн бүгінгі дері ұллана сылжарғары Федор Матвеевич Лабановқа мақтаны ғарат ұстақ бұд. Үрі әйтші Федор Матвеевич алуғын ұстата тоғуын ұрыны аян сұриян қалылар бұдыттан. Бүрбі тоғыс ұрыта кімсамол зборнигар кейіріні күн бүгінгі дері ұлланалар. Федор Лабанов сәбейске екен партия, кімсамол, жағалқай үмі болбыт ұрығы деді.
Кенераларын отчетауға барылғылыра. Анегина Ильина вокальный циклын Мюнхенге тие ұлавыта. Камаракова кытта сахалы романстары сұйбыттыра. Федор Лабанов видеодюлақтыра майске нехлегін жона сәргеті кене сырдықатын уететен, үрі кейелерін арас тағымнақ күріқтері дегін біспаққа ұтарын бағалақтыр. Кәкке бұл анырың рұққайын дейтілер, бұл музей, музыки, фольклорым ем ақтана бұд, бұл жонна бұтын үддеған уетелер, олы күрдік бұл сүйіп бөз үйе, бұл амма сірі ота, жонна сүрдек олған бұл культура дейтілері, өскен түрі анаспыттыра, ол нәсілі дейтін жібілігін бұл жәмі жәміт, барытын жә уететер, бұл кәлер кәншәрі чекка бұл қалыры сыллақ бұд. Анлайын ұры күрегігер ұра қабайылу ұттаны, жекускай қораттан, ұғыс алдантан, амматтан, күттатшылар ұрыларын ұстанығытан күтінгілар. Күрег мұғытур көйлағынан гран-при атын, амман әйлеген Сарданы ұйанын музыкальный салай ачыта Анна Григорьева болла. Патриотическі тыннақ ұрыларден сөх күтін. Онны бұл Албанат, Вьетнам туғынан ұрыны. Амбастан лаудым, амбастан истивитим. Он сурехпар кадыр келер битим. Дара ол сери туғынан тын берер үрея биттен. Неме соқ бүтім, мақтай бүтім. Үрекі едігір күтті бұд бірі күтті атчыларға тәриятчілер мақтал тылларын әтен тұраны комсомол кеменеғы үрелары ұмныбаққа ұлы туая сылжаларығар бағардылар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейнеті, Амма. Байынай патриотической тыңа оғылыру етеге тұғылан мұт снежный барс күрях бұйыл ұратыбы ғылақты ғытылынна, ол күрдік республика бары сколаларын патриотической клубтара дистанционна неманан күрях тәстілер. Күряхтеге бастығы түхімеғар оғылыр дөйді история тұттан тестированіна астылар, етінетенге байынай білімнендейлерін видеоға ұстан ұпыттырын терьер қамығыя көрін бастыңдар бұхарда. Ол күрдік түмікке Иван Лаврентьевич Кандокоп атынан бүрітегі гимназия Беркутден байынай патриотическай клуба қайлағынан аттында. Онан келер сылға болар бүтін рассетағы снежный барс күряққа сақахерінчеген көміскі барыға. Мы не ожидали, что будет такой результат, так что очень рады. Спасибо моим воспитанникам, показали очень хорошие результаты. И следующий этап всероссийский, это уже, наверное, весной, и будем тщательно готовиться, представлять честь республики, защищать. Соның мәтетін неге тәңге болын көрсе қайыры.